Чӑваш Енре кӑшӑллӑ вирусран ревакцинаци тума пуҫланӑ. Усал чире чӑтса ирттернӗренпе ҫур ҫул иртнӗ е ковидран хӳтӗлекен прививка тунӑранпа 6 уйӑх ҫитнӗ пулсан ҫынсене больницӑна килсе тепӗр хутчен сыхлӑх эмелӗ яма сӗнеҫҫӗ. Паянхи куна республикӑра прививка тутармалли 56 пункт ӗҫлет. Унсӑр пуҫне 14 мобильлӗ пункт суту-илӳ центрӗсенче, пасарсенче, халӑх йышлӑ пухӑнакан ытти лапамсенче вырнаҫнӑ. Кулленех 58 мобильлӗ бригада предприятисене, ял тӑрӑхӗсене тухса ҫӳресе вакцинаци тӑвать. Чӑваш Енре ҫынсене 4 тӗрлӗ сыхлӑх эмелӗ яраҫҫӗ. Спутник Ви, Эпивак Корона, Ковивак тата ҫӗнӗ вакцина Спутник Лайт. Ӑна ҫак кунсенче 4,5 ытларах ҫынна тутармалӑх илсе килнӗ. Вӑл Спутник Ви вакцинӑн ҫӑмӑллатнӑ форми. Ӑна иккӗ мар, пӗр хутчен кӑна тӑваҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вирусран сыхланмалли йӗркесене, паллах, пурин те пӑхӑнмалла. Халӑх ҫӳрекен вырӑнсенче сахалрах пулма тӑрӑшмалла. Хӳтӗлев маскипе усӑ курмалла, алла тӑтӑшах ятарлӑ шӗвекпе тасатмалла. Ҫапах та вакцинаци чиртен сыхланмалли чи шанчӑклӑ меслет пулнине асра тытмалла.